Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wiga Astuti, mahasiswa Prodi Profesi Nurse di Universitas Muhammadiyah Kalimantan Timur. Saat ini saya akan melakukan praktek tentang batuk efektif. Tujuannya itu untuk mengeluarkan dahak. Tahap yang pertama itu adalah tahap pengkajian. Yang pertama, kaji status pasien. Yang kedua, auskultasi pernapasan pasien. Yang ketiga, kaji frekuensi nafas pasien. Selanjutnya itu ada diagnosa. Diagnosanya itu adalah bersihan jalan nafas tidak efektif. Lalu selanjutnya ada fase prainteraksi. Fase prainteraksinya itu menyiapkan alat seperti bengkok, handspoon, dan tisu. Lalu selanjutnya itu ada bantal juga. Lalu kita akan melakukan cuci tangan. Selanjutnya fase orientasi, itu akan langsung kita praktekkan pada pasiennya. Ini adalah tahap orientasi yang akan dipraktekkan langsung kepada pasiennya. Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan, nama saya Perawat Gigi. Di sini saya dinas dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang nanti. Boleh tahu saya sedang berbicara dengan Ibu siapa? Tanggal lahir dan tahunnya Ibu? Tanggal 25 bulan 12 99. Boleh saya lihat gelang namanya Ibu? Ya benar ya Ibu, Ibu Melda, tanggal lahir tanggal 25 bulan 12 99. Ibu, saya kesini untuk melakukan latihan batuk efektif. Tujuannya itu untuk mengeluarkan dahak. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Tempatnya di sini saja. Apakah Ibu bersedia? Sebelum kita memulai, apakah ada yang ingin ditanyakan Bu? Tidak ada Ibu ya. Lalu sebelum kita memulai juga, saya ingin bertanya Ibu, apa keluhan Ibu saat ini? Apakah masih batuk berdahak? Dahaknya susah keluar ya Bu? Iya. Baiklah Bu, kalau begitu sebelum kita memulai, ada baiknya kita membaca basmalah ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup sampiran. Ibu bisa duduk Bu, bisa duduk sendiri atau mau saya bantu? Sendiri. Baik Ibu, silakan duduk ya Ibu. Agak mundur. Ini bantalnya mundur lagi Bu. Bantalnya kalau di sini. Selanjutnya, ini nanti pada saat Ibu ingin membuang dahak, Ibu buangnya ke sini ya Bu. Ini untuk tisunya untuk Ibu mengelap. Lalu yang pertama-tama yang kita lakukan itu adalah menarik nafas melalui hidung, tahan, hembuskan melalui mulut seperti bersiul. Saya contohkan dulu Ibu ya, nanti Ibu bisa mencontoh dari saya. Baik Ibu, saya akan mencontohkan terlebih dahulu ya Ibu ya. Tarik nafas dari hidung, hembuskan lewat mulut. Itu lakukan sampai 2 kali. Lalu untuk yang ketiga kalinya, tarik nafas lagi, tahan, lalu langsung batukan ya Ibu dan buang dahaknya ke mangkoknya. Selanjutnya Ibu bisa mempraktekkan apa yang sudah saya contohkan tadi Bu. Buka maskernya Bu ya. Pegang komnya Bu ya. Tarik nafasnya dari hidung, tahan, hembuskan dari mulut. Tarik lagi melalui hidung, tahan, hembuskan dari mulut. Ini nanti yang ketiga, setelah Ibu tahan, Ibu langsung batukan ya Ibu dan keluarkan dahaknya melalui itu. Tarik nafas melalui hidung, tahan, langsung batukan Bu. Baik, apakah Ibu ingin menggunakan tisu? Nanti Ibu bisa melakukan ini lagi ya Bu ya. Sewaktu-waktu seketika dahak Ibu bisa dikeluarkan. Bagaimana Ibu? Apakah Ibu ingin berbaring atau tetap duduk saja?
tetap duduk saja. Oke Bu. Alhamdulillah ya Bu ya, tindakan kita sudah selesai. Bagaimana perasaannya Ibu setelah kita lakukan batuk efektif? Alhamdulillah Ibu sudah bisa mengikuti instruksi saya dengan baik. Nanti sekitar pukul 12 saya akan ke sini lagi untuk melakukan pengukuran tekanan darah pada Ibu. Waktunya kurang lebih 5-10 menit. Tempatnya di sini saja, pakai yang bersedia. Baik Ibu, sebelum saya meninggalkan ruangan, ada baiknya kita membaca doa ya Ibu untuk kesembuhan Ibu. Nanti saya akan membacakan doa, Ibu cukup mengaminkan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana syai'adini ba'sa SKNK safina sifaruka sifawa ibadi rusakoma amin. Saya permisi dulu ya Ibu. Selanjutnya tahap evaluasi respon pasien dan evaluasi suara pernafasan pasien. Selanjutnya itu dokumentasi waktu pelaksanaan. Selanjutnya itu warna sputum atau dahak dan dokumentasikan suara pernafasan pasien. Sekian dari saya, kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.